Kar liem ta thil tlung Pangal haia inthoka chanchin ei hriet danin Sugnu tienga an inkapna khan Meitei haiin keini chu zakuo hak vawng kan hmu a. Kan kapna kan silai mu a bo duk duk el. An huoi thei bawk, an tam bawk. Kap hlum thei hlak ni lo an ti chu. Manipur-a net an hmang thei naw leiin chanchin iemani chen inhril thei loin a um hnunga hi vawisun hin thu bel chieng le thu bel chieng naw ei ngaiven a, ei hung suklang thei chau a nih a. Sugnu an inkapna khan Meitei haiin tribal hai zakuo hak vawngin an hmu a. Tribal hai hlakin zakuo pakhat khawmin an hak si nawh. Zan khawvar an inkapna a zakuo hak hai hi an kap tak tak a, an kap hlum thei chuong naw a. An silai mu hai khawm a bo vawng ti ei hriet a. Zakuo hak hai chu Meitei hai chauin an hmu thei a nih. Hienghai popo hi Pathien nauhai ei nina zara Pathien venghimna vantirkoin an hung tir pek ngei ei hang beisei a nih. Chuleiin a ropui hle a nih. Khang chen kha news hai ei lo suklang ta a. Meitei haiin police hai kuta silai ṭha tak tak, ralthuom ṭha tak tak an inruk hlak ei ti kha. Vawisun hin thu chieng ei hang hmu ta a. An inruk ni lem loin an pek lem a nih ti ei hang hmu a. Police officer pasari an inrawl a. Police hai hin an pek dawk hlak a nih ti ei hang hmu chieng a. Mi tam tak ei lo buoina a ni hrim a nih. Iengtin am silai hai chu inru dawk thei an ta ti kha. Hi vawisun hin thu chieng ei hang hriet a. Police pasari hai hi pension chen khawm ni sien la, an sawrkar sinthaw hai Central sawrkarin action la ngei sien la ti ei nuom khawp el a. Pension khawm hmu loin, an sina inthokin inbanna pe mawl hai sien la ti chu mipui dit dan a nih ti ei hung suklang ni raw se.